Kehai, lapen ilitum ladak Bithung constituency along CC committee klemrap do-an, lapen ilitum along Jonasing Rongphar ilitum a-IT cell, lapen ilitum dak pini rong asar pen chenglok kadokave APHLC pangtang rapet mate chesong rapet akorte ingjir do-an aphan tame neli nangtum aphan APHLC aseme dengsi kachesong kardom pajirlo. Kardom. Si neli tame kethan ke ajir pading ponlo, athema porphai throksi ra ebeng ta par thu-etlo. Puvoiphit sitame kachethan vek ning alamthe do-an tame neli pachihek pensi neli thanji aphan bor-i ponpo. Aphrangsi nanglitum aphan kedamtang non hetjong ilitum asongja atum nangkachoro asonsi neli tame Vothatlangso LAC lo lapen West Karbi Anglong angkangpi pen tame Hanthor arong a-polling station along APHLC a-president secretary pen chenglok kadokave arat aphan tame neli nangtum aphan ase kethe pen kardom pajirlo lapen ase kethe pen Richard P sinang alanglitum do-an aphan. Lasi lason non son ilitum ning kangsam nanglitum aphan kaike tame nangtini pon un-e. Athema ilitum ladak Bithung a-constituency along kesung krung pen ilitum kachesong pon, labangso kachesong along jakong horang pen chenglok, bidi sere pen chenglok tame, oh, PO PO tame de ho, ajo pulo, ajo pulo hala langdun. Nangthipo. Ai tata, sorry. Te chethan bom nang de. Lasi nanglitum dak Hanthor arong polling station atum kesung ahut punoi, arni keso punoi, arve kejang punoi, kadokave nanglitum tene-et pen khei longri longpat jok nangji. Lapen ilitum aphan labangso Bongo Sena RSS atum nangkelang selet, nangkelang, ilitum aphan nangkelang, nangkanghon pon thekthe, labangso kachesong along nanglitum nangkarjapdun thek ke lake ilitum kaita me nangtum aphan tini pon un-e. Lasi non kevangjilang tame son thakthak ilitum ningkan pho throk kesung chechaklo, lapen labangso kesung kachechak pen ilitum angthek chelong ponlo. Bithung a-constituency ason son tame non ason ilitum aphrang 21 aningkan ahut 2021 mate 2021 aningkan ahut halabangso vote pen ilitum compare mate pangbar pulotangte halabangso ahut a-vote ko-an ma kelong ilitum pini arni ilitum double a-vote ilitum chepalong-etlo kedamtang ahut anta. Lasi ilitum a-vote ke kekomji kali, bat chet chot kali, kebat tame double si kebat. Kedamtang MP ahut an ilitum, MLA ahut ilitum 3500 longlo, MP ahut ilitum 6500 longlo, non next MLA mate non kevangji assembly election ke lake 12000 abat ke ilitum longvek APHLC atum. Jongsi ilitum jongsi 12000 abat kelonglo pulotangte haladak Congress atum dolang. Congress atum 5000 nanglongdun pulotangte daksi 17,000 a-vote kepleng-etlo. Kali ma kalang di, pulotangte BJP nanglongdunji ma nanglongdunji ma, non kevangjilang ke alanglitum 3000, 4000 si nanglongdun chot. Laso ateng ilitum langdam pulotangte. Athema itum a-vote kebat ke epak pakni le nangkebat kali. Double si nangkebat. Asuri double si itum along nangkebat. Kali ma di. Kopi apotlo itum along vote nangkebat nangkok ke? Kopi apotsi itum along vote nangkebat nangkok ke? Athema BJP along kedodun phrong a-contract osomar atum avoreng avarsai kachoklem pen chenglok pini arni APHLC aphansi nangcholang phrong chotlo. Kali ma di? Right, correct, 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 correct. Tuliram Ronghang si Karbi Anglong Autonomous Council charibomlo mene. Bithung amosti MAC lo mene. Sitame alangliphan ning kachethe avedetlo. Athema alangli ning ke rat aphan kanghon ponji aning ave. APHLC opposition jongsi ingtang kringkre pulotangte pini arni latum contractor atum ta sikai sita tangka longle. APHLC atum haidet nang, latum council charidet nang, latum MLA haidet nang, MP haidet nang, pu nangkaphere ajoksi halatum aphanta longhong adana kipi asonsi thokchom thokchom si keklem. Kali ma di? Lasi nanglitum phere ri, Bithung along kachelarji ke lake, komane a-party kangtang pu alam kali, komane a-Congress kangtang, komane ASDC kangtang pu kali, a-BJP kangtang pu kali, ko-an ma ilitum Bithung along APHLC kangtang, la-anlo ilitum rat atum ta kejok kesung pen kejok kesung. Dei, kesung pen kejokji aphan ke APHLC ingtang bom nanglang, lapen APHLC haidet tiktiklo lake. Dei, pini arni ilitum dak arjap kru jok, menang an atum goreng avarsai longlo. Kali ma kalang? Ahem ahem tame khondam jokjedetlo. Kopi apotlo? Lake itum aphan nangkapherelo. APHLC atum ke vanglonte latum ke kadokave keklem un-e asai masi ave, bang chini pamelo. Athema itum pudaklo, APHLC ke tribal atum aphan keraiji a-party. Kali ma kalang? BJP lake Bongo Sena RSS atum aphan keraiji a-party. Labang ke itum thakdak pamelo pini arni. Lasi rat atum chinilo. Sakuri keklem atum ta chinilo. Contract atum an ta chinilo. Jongsi avarsai pen chenglok kaprek kaprek goreng avarsai longji pulo tangte, APHLC council chari long nangpo, APHLC atum aphan election pahai nangpo puke, anuttin a-Karbi, anuttin a-tribal atum aning arlo alam lo. Choklo kadi, klardak lo kadi, lahenlo, neli pu abang ke. Lasi, chethanlo nelitum dolang, lapen chethan theda jokje. Non labangso a-BJP atum kachipu, India det along alanglitum a-party henlo kangtangnei a-party lo. Chedondun neli ta, BJP is the strongest democracy party in India. Nelitum chedondun. Seta dak Karbi Anglong abang ke BJP ke kangduk thunei a-party cheplangdet kali ma? Kali ma? Jongsi kangtangnei a-party pulo tangte, APHLC a-meeting nangkachukridunji adorkar do ma? Ave, ave. Ave kadi? Ave, ave, ave. Ave. Jongsi kangtangnei a-party pulo tangte, itum aphan ke nangkachopopodunji akam ave. Hang akam ave. Seta ilitum kangtang kring latum a-party aphan ke chedandunde jokjelo pusi, tangka maha pen nang un-e, bidi bepar pen nang un-e si, jakong thur ham, bokolapo ason si latum nangcheplangdun nang. Kali mati? Ilitum ke phere dorde APHLC atum ke. Labangso Bongo Sena aphan ke ilitum ke phere dorde, lapen ilitum kachesong ke Bongo Sena pen, Bongo Sena pen jok nangji, itum autonomous state, ilitum chelongvek nangji. Labangso kachesong itum ning chipi nangji. Choi kadi? Choi, choi. Lahenlo. Lasi non kevangji lang tame, ilitum APHLC atum si government vanglo pulo tangte, ilitum ke keklem ponji ke keduk nei nei atum aphan kapachingthur. Kave nei nei atum aphan kangthur pon. School kacharli athai kave, halabangso school ilitum kapangtang pon, kangthur pon. Hospital ilitum mesen ave, pini arni so chelangji, keso kachelangji, emergency punon ilitum Hojai dam nang, ha Guwahati dam nang, ilitum keduk keboi pen. Seta ihem adung keso avar kachelang avarsai pen chenglok, lo kacharli avarsai pen chenglok, kaprek kaprek avarsai ilitum keklem aphansi APHLC pen bor-i ponpo. Seta pini ilitum BJP atum election hai-etlo alanglitum. Ningkan isi chot kalilo, ningkan 12 tanglo council kachari alanglitum. Seta ilitum aphan nangkipivek ning ajakong itum aphan nangpipe. Nangkipiji kali, non ke rong rup arlo abang ke gundagiri si pabui plak. Kali mati? Gunda si pabui plak ro rong ajo. Labangso gunda atum ke BJP a-workers lo, lapen labangso a-BJP a-workers atum henlo, rat atum keduk kelak kavedet atum aphan ration card amen pen kether, IAY amen pen kether, kopine job card amen pen kether, kopi Orunodoi a-card amen, a-scheme amen pen kether. Lahai henlo ma alangtum a-ot lo ma? Lason henlo ma Tuliram Ronghang alanglitum workers aphan alangli kapi, alangli kapingkhat nangji, keja pon ning lapu henlo ma? Lasi ilitum ke putang ingtungte, kasorsar nangnak titi lasi jongpon ingtungte. Lasi ilitum power vanglo pulo tangte, ilitum central scheme ko-an ma kedo. Pini arni lahai IAY, lake council pen le nangpi kali. Tuliram Ronghang thek-o, rat aphan inghon-o pu le nangpi kali. Lake ha Delhi central pensi, lake PM IAY a-scheme lo lake. APHLC le power vang ta, lason ahem thu ke abui lo nangkele lake. Kali ma kalang? Kalang sir. Orunodoi a-scheme ta abui lo nangkeleji. PM Kisan a-scheme ta abui lo nangkeleji. Lapen kaprek kaprek widower punoi, old age pension punoi, lahai ta abui lo nangkeleji. Seta lahai a-scheme nangle pen ilitum Karbi Anglong mate Karbi atum aphan pi apotlo pi thekthedet, pi apotlo ron bak thekthedet ke. Dak Karbi atum aphan abangke IAY ahem ta hum pho bak pichot. Ha Bihari atum aphan ke hum pharo isi, hum pharo hini si pi kali. Kali ma kalang? Kalang. Ha Nepali atum arong, hadak ke Karbi arong ke ihum le tractor loan pipe, council pen ta pipe. Seta itum ha Nepali arong, Bihari arong ke adon tin le tractor ta do. Kali mati? Kalang. Keron pachingbar be kalilang ma lake. Kalang, kalang. Seta ilitum aphan pulo, Karbi Anglong lake Sixth Schedule angkang arlo, tribal area, labangso a-tribal area arlo kedo a-Karbi, a-tribal atum anke, latumsi ajakong long nangpo pusi itum aphan nangpu-etlo. Itumsi kopine ok ilin punon, kopine a-tractor punon, kopine avoreng varsai punon, kopine a-contract punon, kadokave anta ilitumsi long nangpo. Seta ilitum aphan nangpipe, nangpi ingtungte, nangpathe ingtungte, nangpaplang ingtungte ilitum aphan. Lasonsi labangso party keklempon. Kopi apotsi lason lason klemlo labangso party atum? Athema ilitum chini melo je BJP lake Bongo Sena RSS atumsi anung karjapdun, lapen hala Bongo Sena RSS atum abangke lake amethang keche kebe atum aphansi chelangchot. Karbi atum tribal atum aphan ke lake chelangponpe. Chelangponji mene, hum pharo isi pining athai ke hum pho bak nangpipo. Hum pharo hini kepi athai abangke itum aphan hum kep bak nangpipo. Lake itum ledundelo kedi. Hala itum ningkan 2013, 2013 aningkan, 1300 ne kopine asakuri voreng varsai nanglanglo than abang. Halaso angbong pen ilitum Karbi atum mate tribal atum kelongdun, bang 68 vet kelongdun. Bang 120 ke keche kebe aphan pidet. Ma, hala abang nangtum mathatha. Tangte ilitum kosonlo keplang unpo? Kosonlo ilitum chingthur unpo? Kosonlo osomar lo pacharli unpo? Kosonsi ilitum ansose ilitum hem pachingthur unpo? Un-elo. Athema nangkeron, nangkebaksi ilitum aphan, nangkepining aphansi ilitum avansi bang keche kebe aphan pirong. Halabangso voreng avarsai ilitum jongsi bang pharo kre